The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 tangkhawng ni 25 zinglei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu SSC nih Chinram vanlawng hmangin bom a thlaknak kongah CNO nih cathanh an chuah. Thimnak cu a si khawh chungin ka tuah lai tiah SSC chairman nih a chim. NCA minthut ningin a tak ah a langh khawh lo caah a luancia kum sarih hi ka paamter tuk tiah RCSS chairman nih a chim. Thawngchimnak kan thawk cang lai. Maruat Farm Bawl ka si. SSC nih Chinram vanlawng hmangin bom a thlaknak kongah CNO nih cathanh an chuah. SSC ralkap nih thonghnih kum 23 kum hram thawk in Chin ramkulh chungah thazaang a hleihluat tuk in hmangin raltuknak vanlawng he voi tampi bom thlaknak a tuah. Thonghnih kum 23 January ni hra le ni 11 ah CNF CNA headquarters Camp Victoria cu bom a thlak caah CNA ralkap panga nunnak a liam i sizung sichiahnak le inn zong an rawk. Thonghnih 23 January ni sarih ni riat le 22 le January ni 23 ah Mindat peng khuate sizung, sianginn, ralhrial umnak sakhan le khuami hna umnak inn zong vanlawng in voi riat tiang bom a thlak caah sualnak ngei lo tualchung mi hna cu hliamhma tuar zong an um i inn le lo zong tampi a rawk. Hramhram in thilsual le kahdohnak an tuah ruangah nunnak a liammi hna le sunghnak fahnak a tuartu mipi hna nih nan tuarmi cungah CNO, CNDF nih kan in tuarpi hna. SAC nawlngeihnak a hmunnak ding caah atu bantukin Chin ramkulh tel in Myanmar ram hmun kip ah vanlawng in kahdohnak a tuahtu SAC ralkap cu CNO, CNDF nih dohthlennak a tuahtu ralkap bu hna he ṭangṭi in SAC ralkap uknak a hram a cah tiang pehzulh in kan doh lai tiah Chin National Organization CNO nih cathanh an chuah. Thimnak cu a si khawh chungin ka tuah lai tiah SAC chairman nih a chim. Zei bantuk thil a can hmanh ah thimnak cu ka tuah lai tiah SSC chairman Min Aung Hlaing nih uknak a lak kum hnih a tlin lai ah an tuahmi tonpumh biaruahnak ah a chim. Hi thimnak cu ram pumpi ah tlamtlinh lonak um in um loin kan tuah lai tiah SSC hruaitu nih January ni 23 ah an tuahmi ton biaruahnak ah a chim. Thimnak a lut ding party caah Political Parties Registration Law a thar chuah ding a um i cu upadi chungah cun zei bantuk tel a si chimchianak a um lo. Thimnak ah vote a thla lomi hna cungah tlerhkhonhnak tuah lo ding, zalong tein vote pek khawh dingin kan tuah lai tiah meeting ah aa telmi SAC ralkap chungtel hna sinah SAC chairman nih bia a cah hna. SAC nih uknak a lak hnuah thimnak cu thonghnih 23 August thla chungah kan tuah lai tiah SAC hruaitu Min Aung Hlaing nih cun a chim. Thimnak ding caah chungkhar cazin laknak zong a takin kan tuah cang tiah a chim chap. NUG cozah a ṭhawngmi tlangcung hriamtlai phu cheukhat le dohthlennak tuahtu phu hna nih cun SAC nih a tuah timhmi thimnak cu an cohlang lo i hi thimnak hi zalong tein tuahmi le a dikmi thimnak a si lai lo caah theihpinak kan ngei lo tiah America cozah nih a rak chim. Bawmtu dingin thlahmi sac ralkap kahdoh an ton caah pathum an thi. MHU meithal pakhat an lak. Karen ramkulh Cia-in Seihci peng Baya Tungsu lei ah bawmtu dingin a kalmi sac ralkap hna cu Lion Battalion Commando hruainak in tualchung hriamtlai phu fonh hna nih an kahdoh hna caah sac ralkap pathum an thi. January ni 24 ah Karen ramkulh Baya Tungsu le Cia-in Seihci karah bawmtu dingin thlahmi sac ralkap ṭatmah 33 kuttang um ralkap hna cu KTL Army Biuhmahmu Bu Al-Sawah hruaimi Lawan Battalion Commando le tualchung hriamtlai phu fonh nih naih tein an kah hna caah kaphnih kar kahdohnak a chuak. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap pathum an thi. Panga nih fak ngaiin hliamhma an tuar lengah MA2 meithal pakhat kan lak khawh tiah Lawan Battalion Commando nih an thanh. Chun hnu tiangah kaphnih kar kahdohnak a fak i sac ralkap lei nih hriamngan hmangin an kah bawmh hna tiah theih a si. Irrawaddy ramṭhen ah sac ralkap nih khuakhat ah minung pahra ralkap nan tla lai. A lut lomi khua cu kan khangh lai tiah an tlerhkhonh hna. Irrawaddy ramṭhen chung khuakhat ah minung pahra ralkap nan lut lai. Khuakhat ah minung pahra nan kan pek lo, ralkap an luh lo a si ahcun. nan khua kan khangh lai tiah sac ralkap nih an tlerhkhonh hna tiah theih a si. Sac ralkap minung thazaang an zor tuk cang caah khuate um mipi hna cu hnekchih in sac nih ralkap thazaang chap dingah timhtuahnak a ngei tiah khuabawi hna nih an chim. Khuapi chung hmanh ah security latu minung thazaang an ngeih ti lo caah atu bantukin khuate le mipi hna cu an sinah luh dingin hneknak an tuah i minung an khawmh. Ralkap tlak dingah a eltu khua hna cu mei kan khangh lai tiah hrocernak le tlerhkhonhnak an tuah tiah khuabawi pakhat nih a chim. Irrawaddy ramṭhen chung ummi sac ralkap hna cu Karen le Kaya ramkulh ah hmaikal in an thlah hna caah khuapi chung humhimnak ding caah tiin Pyituhsit le anmah sinah thawngpeknak a tuahtu hna cu a bik in an hman hna. Sac ralkap minung thazaang an zor tuk cang caah a bik in security hnga a herhnak hmun lawngah sac ralkap cu an hman hna tiah tualchung mi nih an chim. Suebu peng ah Pyusawṭhi sakhan luhhnawh in kahdoh an tong i pakul an thi. Sagaing ramṭhen Suebu peng Ṭetidaw khua Pyusawṭhi sakhan cu a thli in luhhnawh le kahdoh an ton caah Pyusawṭhi pakul an thi tiah Bu Cia Yan Suebu LPDF in chimnak nawlngeitu Balah Ci nih a chim. January ni 22 zinglei suimilam 4 le minute 15 ah a tar ngai cangmi sac ralkap pakhat le Pyusawṭhi Suangmong San nih hruaimi Pyusawṭhi sakhan cu luhhnawh in kahdoh an tong i Pyusawṭhi sakhan hmun li tiang pal in an lak khawh lengah Pyusawṭhi chungtel pakul an thi, 15 hrawng nih hliamhma an tuar. Pyusawṭhi sakhan ah cun tualchung mino hriamtlai Pyusawṭhi 60 hrawng an um. Kahdohnak chungah Pyusawṭhi sakhan hna cu khanghpiak le hrawhpiak an ton lengah hriamthil le kuan zeimawzat lakpiak an si. Tualchung hriamtlai phu lei in minung pathum nih hliamhme an tuar. Pyusawṭhi sakhan cu Bu Cia Yan Suebu LPDF, Suebu Mucu Mungjain, Mah Ṭachawng, Dibeyin, Bu Japan Suebu tualchung hriamtlai phu, God of Satan's DOS, CNT Suebu LPDF, Fighter One, Northern Brotherhood Alliance Squad Battalion 18, Dynamite Ṭawngtuci, Flying Dragon Force FDF, Snake Eyes LPDF le Suebu peng tualchung hriamtlai phu fonh hna nih an kahdoh hna. Nu lawng nih dirhmi drone phu nih thlaruk chungah sac ralkap 40 renglo an thah hna. Sagaing ramṭhen Myaung peng ah hrambunhmi Ciakhin Sing nu ralkap drone phu nih kan herhmi drone kan ngeih cang caah sac ralkap kan doh ṭhan cang lai tiah an thanh. Minung thazaang 15 tluk hrawng a simi Ciakhin Sing TGR nu lawng dirhmi phu nih mission kan tuah lonak thlakhat luan a si cang. Kan herhmi drone ngah khawhnak ding caah thla hnih hrawng kan hngah tiah TGR nu lawng nih dirhmi drone phu hruaitu Ciakhin Sing nih a chim. Mission kan tuah lo caan ah mine le a dang herhmi kan tuah. Atu ahcun kan duhmi le kan herhmi drone kan ngeih cang caah sac ralkap kan doh khawh cang hna lai. Atu hi cu sac ralkap umkalnak ngiatthlainak kan tuah lio a si tiah a chim. Mission kan tuah hlan ah drone hi voihnih lawng testnak kan tuah. Kanmah nu lawng nih dirhmi drone phu nih cun thlaruk chungah sac ralkap 40 luan hrawng cu drone hmangin kan fimhlawm cang hna tiah a chim chap. Nu lawng nih kan dirhmi a si caah a hramthawk ahcun harnak tampi kan tong nain atu tiangah i ṭhencheunak um loin hnu phu kan dirhnak hi thlaruk hrawng a si cang tiah nu drone phu hruaitu Cia Khin Sing nih a chim. A luancia thla hna ahcun a tlawm bik drone pathum hmangin sac ralkap cu an kahdoh hna. Drone sunghnak an ton hnuah drone pakhat lawng hmangin sac ralkap dohnak ding caah mission voi tampi an tuah tiah theih a si. MNPDF Battalion panga nih sniper tel in meithal phun nga an serchuah. Mandalay ramṭhen mitnge MNPDF Battalion panga nih sniper tel in meithal phun nga tiang hlawhtlinnak he an serchuah khawh tiah Mitnge People Defense Force in ṭuanvo ngeitu nih a chim. An serchuahmi meithal hna cu sniper, rifle, carbine, Uzi le Kulung meithal hna an si tiah Mitnge PDF chungtel nih an chim. Mandalay ramṭhen battalion panga nih kan serchuah khawhmi meithal an si. Meithal a phun in a dihmi zat an i khat cio lo. Atu lio Myaung peng kahdohnak ah kan hman tiah Mitnge PDF Special Urban Guerrilla Force in Ṭeijim hmu pakhat nih a chim. Mandalay pengkomh battalion panga Mitnge PDF Special Urban Guerrilla Force hna cu anmah serchuahmi meithal le mine hmangin kahdohnak ah an lut i hlawhtlinnak zong tampi an hmu. Atu lio Myai peng kahdohnak ah kan serchuahmi meithal cu hmangin sac ralkap kan doh cuahmah tiah Mitnge PDF chungtel nih an chim. NCA minthut ningin a tak ah a langh khawh lo caah a luancia kum sarih hi ka pamter tuk tiah RCSS chairman nih a chim. CNA catlap ah telhmi bantukin a tak ah tuahsernak a um lo caah a luancia kum sarih leng caan chung hi ka pamter tuk tiah RCSS chairman Bu Choh Ci Yoh Sit nih a chim. RCSS le uknak a latu SSC cu thonghnih kum 23 January ni 24 zinglei ah Naypyidaw ah ton biaruahnak an ngei i cu biaruahnak ah cun RCSS chairman Bu Choh Ci Yoh Sit nih atu bantukin a chim hi a si. NCA catlap ah min kan thutnak hi kum sarih leng a si cang nain ramkhel lei ṭhanchonak a um lo lengah NCA ah telh ning bantuk in a tak ah langhter a um lonak caah a um lo caah a liam ciami kum sarih caan chung vialte hi a paam tuk tiah a chim. Hmailei ah daihnak kan tuah lai kan ti a si ahcun a luancia caan palhnak vialte cu fimnak ah i lak in a dikmi lam kan kal a herh tiah a chim chap. Rampi zalonnak hmunkhat kan dirh hi kum 75 a tling cang nain kan ram a ṭhancho lo ning, daihnak ding caah tawlrel a si ko nain daihnak kan hmuh lo ning le hlawhtlinnak kan hmuh lo hi zeiruangah a si tiin SSC sinah biahalnak zong a tuah. Tlangcungmi hna le bu kip nih an duhmi federal democracy le daihnak ding ca rianṭuannak ah kaphnih nih upatnak le a dang kap cungah cuanhlei duhnak hrial in zapi ton biaruahnak a herh bantukin pakhat le pakhat i dinhdorhnak a um lawngah caan saupi a hmunmi daihnak kan hmu lai tiah RCSS chairman nih a chim tiin RCSS media Time Freedom nih nihin nizan zanlei ah cathanh an chuah. RCSS le SSC kar ni thum chung ton biaruahnak an ngei lai tiah theih a si. Tuzing kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Zanlei ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan te hna lai. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.